NPM-námið er mjög fjölþætt stjórnendanám sem að tekur mið af alþjóðlegum viðmiðum í því sem best vitað verkefnastjórnun. En við hugsum verkefnastjórnun dálítið vítt, þannig að þetta ekki bara fyrir fólk sem vill stýra verkefnum heldur. Fólk sem vill kannski stýra líka fyrirtækjum sem eru verkefnamiðuð eða vill taka þátt í að stýra hópum þar sem eru sérfræðingateymi eða koma hlutum til framkvæmda. Þannig að þetta gríðarlega fjölþætt nám og það sem við leikum okkur með að sækja innsýn úr mjög mörgum áttum og úr verður mjög skemmtileg svona blanda sem maður svona ævintýralegt að taka þátt í að upplifa. Við viljum fá mjög fjölbreyttan hóp inn í námið og við veljum einmitt mjög fjölbreyttan hóp og svo fara allir saman í gegnum þetta ævintýri okkar. Og síðan standa mínar væntingar til þess að þau fari út í samfélagið og geri gott og bæti bæði teymi og samfélagið sem heild. Ég kenni svona það sem að lítur að manneskjunni þannig að þú getur unni með hverjum sem er, hvað sem er og undir hvaða kringumstæðum sem er.